to opěvat, jo. Pěváš, jo, a tu to někdo onanuje. Onanuje. Tu se onanuje vo velkom. Takže jsme stále, sorry za moje ucho, ale jsme tu stále. Fuj, já jsem odslepol od tej baterky. Dám si takéto pacienty. A budu dušičky zajtra. Pojdeme vyvolávat duchov. No, no. Počkej, že nech kúkaj sa. Počkej, Zajad! Počkaj, ticho. Kde on? Je vonku. No? Kámo, to se bude, ty to bude, že on může. No taky, že může zaprít, ne? Ale musím aj svietiť na to. Dobre, budeme na to. Budem pod lampou, ako si. Sem poďte a... Poďte sem. Poď sem. Počkej, mi počkej, co? Čo kúkaš? Chceš aj ty končať? Áno. A fak. Ďalej. Podrž. A svieť mi na mňa. Svieť na mňa. Počujeme najebaných ľudí. A Jolly ranka. Toto je moja strúhanka. Z nej sa robí dobrý chleba. A preto každému odporúčam, zajebať si treba. A Jolly Janka, toto bude dobrá strúhanka. A Jolly Janka, toto bude strúhanka. A Jolly Janka, teraz to bude trošku tme, ale to nevadí. Bam. Blika má kokos. Zložené ty to. Podľa mňa ako bude reagovať na tie svetiace. To je vpredu je stránka, vykyní otec a aha, a to je to Danko, seru, hej. Dano, čau. Poď sa pridať sem k nám, my ešte fľašu máme. Nech to je fľašu.
Flašu. Já. Já víš, že aspoň pokecat. Však máme sirup. Flašu sirupu, nechceš? Ale. A nechceš aspoň pokecat, jsme se dlouho neviděli. No, aspoň pokecat. Pokémon! Ty Pokémon! Dalo, vycoba! Já jsem to tam si nezaslužil. To máš pravdu! Ne tak, že koho bude chytit, jak si čuliš. Joli Janka! Těba bude struhánka! Auto. A Joli Jana, Joli Jana, pizza, a Joli Janka, z těba bude struhánka. Tak to pustě. Pozrite, aký on je, on násek, z malásek. Au! A zase si na to nebo. Vy jste gatě? Dolí laka, táta, dolí Teraz bude môj pohľad. Tak toto tu vidím ja. Tma i to malé svetelka. Však Nikolka. Pozdrav. Pozdrav, babare. Čau.